Ready? Ready? Ayan, makalaki. Yan lang. Ayan na, butot. Ayan na. Yun, laki. Wala, laki. Sabi sa'yo eh. Galing. Laki. Panalo. Jackpot. Ang laki. Ito nakahangin oh. Tignan mo baka may kasama na naman doon. Dalawa na. Swerte talaga ng ating kaibigan. Dalawa. Kasi lagayan doon. Panalo. Sibot. Panalo yung live na rin. Grabe oh. Pero shoutout sa mga viewers natin. Karkira. Mayor Gor, thank you naman sa happy viewing ko natin. Grabe oh. Dami. Punta pa lang kami sa Karpahan eh. May nakuha na. Tinanong na kami ng napakaraming karpa. Harvest na Oh, yan. Harvest agad. Jackpot. Good morning, Idol Gamer. Dalawa no? Idol Pira. Ito yung lumabas no. Na. Lagay mo na kagad dyan. Jackpot. Agad. Jackpot. Baka mayroon pa yan. Meron pa yan.